Hiasan wanita Minangkabau indak lain indaklah bukan adalah budina. Budi baik basuh ketujuh mulut manih tabu di bibir sopan santun kucing dan murah. Itulah inyo akhlakul karimah istilah Islam, etika kecik orang barat, toto kromo baso di Jawa. Di tanah Minang tak adonan endah dari baso, tak adonan bayak dari budi. Di bagak orang dak taki, di kayau orang dak arok, di cadia orang dak sagan, dirancak orang tak ingin. Sesuai bak bunyi si pantun, babelok babilin-bilin dicapu tumbuhlah padi, dek elok orang tak ingin, dek baso luluhlah kami. Namun samantang tunda itu nak, tak salamonya nalaya menunjuk kanan batin. Ado kalonyo batu tua manis, tapi hati mauang bapaham cahaya pengguntiang dalam lipatan panuhuak kawan sairiang. Kadang-kadang elok basonyo, namun dilihat kakuk jo buatan dicaliak laku jo parangai, nyato bak siang dengan malam papek di luar rancuang di dalam.